akupresur itu adalah teknik penekanan pada titik-titik akupunktur. Selamat pagi Mbak, dengan Mbak Morita ya? Iya. Gimana Mbak? Ya Mbak, tadi kan saya sudah periksa Mbak ada keluhan batuk sama pilek. Nah setelah diberikan resep dokter medis, dokter menyarankan saya untuk melakukan akupresur. Oh iya. Tapi sebelumnya saya belum pernah sih Mbak melakukan terapi ini. Sebenarnya akupresur itu apa sih Mbak? Oh iya, jadi akupresur itu adalah teknik penekanan pada titik-titik akupunktur. Bisa dilakukan dengan ibu jari, dengan jari tangan, telapak kaki, atau dengan siku, seperti itu Mbak. Bisa kita langsung mulai saja? Iya. Silahkan duduk Mbak Morita. Oh iya. Yang pertama akan saya lakukan di bagian pangkal alis Mbak, sebelah sini ya. Bisa dilakukan selama 30 kali penekanan ya. Kemudian yang kedua sama ketiga saya akan melakukan penekanan pada tangan ya Mbak ya. Untuk titik yang kedua adalah dua jari di atas pergelangan tangan sejajar dengan ibu jari di sebelah sini ya Mbak ya. Atau bisa juga dengan cara seperti ini Mbak. Nah ini ketemunya sama. Pakai jari. Pakai telunjuk ya seperti ini. Nah, nanti ketemunya di sini juga. Ditekan selama 30 kali tekanan seperti tadi ya. Untuk yang ketiga itu penekanannya antara ibu jari dan telunjuk jari ini disatukan. Ini ada tonjolan ya Mbak ya. Nah di situ titiknya kita pijit seperti ini sampai dengan 30 kali tekanan ya. Iya. Nah, kemudian untuk yang titik keempat dan kelima saya akan melakukannya di kaki ya Mbak ya. Titik yang pertama mengukurnya dari tempurung lutut, diambil 4 jari di bawah tempurung lutut, kemudian di tepi sebelah luar tulang keringnya di sebelah sini ya Mbak ya. Nanti bisa ditekan sampai dengan 30 kali tekanan seperti ini. Kemudian yang kelima atau titik terakhir, ini mata kaki bagian luar dan tempurung lutut, diambil tengah-tengahnya, kemudian diambil 2 jari ke arah luar tulang kering ya Mbak. Jadi sebelah sini nanti bisa dipijat seperti ini sampai dengan 30 kali tekanan ya. Gimana Mbak rasanya? Apakah sudah lebih enak setelah dipijit atau bagaimana? Iya, ini sudah lumayan lega sih Mbak tenggorokannya. Iya, alhamdulillah ya. Sih, Mbak. Yang enak ya. Nanti bisa dicoba di rumah ya Mbak ya.